Райсомӕй раджы фестын, дарын уӕртӕ фос дӕр цыдӕртӕ ӕмӕ базилын еудонмӕ. Мӕ мӕ еуи мӕ нервытӕ тынг успокаивать кӕны. Ерӕз горӕты куы цӕрон, ха, уӕд телевизор ӕмӕ диванимӕ мын загсгӕнгӕ у еуӕд. Мӕ уӕд амӕлдзынӕн мӕй бон. Урсдон уыди тынг дынджыр дон. Мӕ-иу калди мӕнӕ почти хъӕумӕ хӕстӕг. Ныр ӕй дамбӕтӕй сыхгӕдтой, стотты уыйбӕрц дӕр нал фӕкӕлы. Ӕмӕ иу куы ныссалди, уӕд-иу къахдзоныгътӕ ӕмӕ цӕмӕй-иу нӕ бырыдыстӕм йӕ сӕрты суанг дӕлӕ Дигарайы онг-иу ныххӕццӕ стӕм. Ныр та дзы кӕйбӕрц дӕр нал ныйих вӕййы йӕ былтӕ, йӕ кӕрӕттӕ. Ӕрци афтӕ сивта. Ерман ӕртӕ боны цыдӕр цыппар градусы уазал, ӕмӕ адӕм ныззылынтӕ сты, мӕнӕ дам уазал. Уӕд та уыди дыууӕмӕ ссӕдз, мӕ уыди тынг хорз. Ӕрдзӕн дӕр йӕ алы афон дӕр у хорз. Ныр та у хъарм ӕмӕ алы низ дӕр бирӕ. Там райгуырдтӕн 54 азы. Там схъомыл дӕн, там дӕс къласы фӕдӕн хъӕуы хуылфы. Уый фӕстӕ специальный технический образование райстон, кусгӕ дӕр акодтон бирӕ рӕтты. Мемӕ баззади мӕ мад, мӕ фыд, ӕз кӕстӕр уыдтӕн ӕртӕ фсымӕрӕй. Нормально цардыстӕм. Мӕ фыды фӕлмӕнӕн адӕймаг нӕ уыди. Ой, дыууӕ ныхасы кӕрӕдзи фӕдыл никуы загъта. Хӕрзӕрыгонӕй фронтмӕ ацыд. Хӕсты кой дын-иу исты кодта? Никуы. Никуы. Хой, зӕгъын, искуы иу немыцаг амардтай, мӕ та мӕм афтӕ ӕрбакасти. Иумӕ хъомыл кодтам, куыд вӕййы хъӕуккаг лӕппуйы, афтӕ Урсдон хӕстӕг, найынтӕттӕ, кӕсаг ахсын. Фыдуаг уыдтӕ? Тынг, тынг фыдуаг. Фыдуаг тынг. Уарзтон бирӕ бӕхтыл бадын. Афтӕтӕ архайдтон куыдзтӕ-йедтимӕ хъӕдмӕ цӕуын мӕ гыццылӕй нырмӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕ уарзын ӕрдз тынг бирӕ. Ӕвзӕр фыдуаг нӕ уыдтӕн. Тамакоты йедтӕ дӕр нӕ дымын, уӕддӕр нӕ дымдтон. Ӕнӕуый та уыдтӕн тынг подвижный молодой лӕппумӕ. Ага, мӕ бон иу ран лӕууын нӕ уыди. Ӕнӕуи та-иу цуан кодтон хистӕр почти мӕ фыды карӕтӕ. Ахуыр дӕр мӕ кодтой, что уыдонӕй бирӕ хорздзинӕдтӕ базыдтон. Дӕхи дарынмӕ, де гъдау, дӕ фӕзылд дӕр хъуамӕ афтид дӕхи фӕндон ма уа, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр цӕуа. Алы хабар дӕр у хистӕрӕй гӕнгӕ. Ӕмӕ мӕн хер дӕр бирӕ хорз кӕстӕр фӕсивӕди, фӕлӕ нӕ ис ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ кӕцыдӕр галиумӕ зонд сӕм и. Ӕмӕ уый, уый хъуамӕ ӕргом кӕной хистӕртӕ, хеутонӕн ӕмбарын кӕной. Йӕ къах райст дӕр, йӕ дзырды суагъд дӕр хъуамӕ алцӕмӕн дӕр уа бӕлвырд нысан. Стоттӕм комгӕ дӕр ничи бакӕндзӕн. Ныртӕккӕ нормальный чызг алцӕмӕ дӕр кӕсгӕ кӕнынц ныртӕккӕ. Ӕмӕ баззайдзынӕ иунӕгӕй. Адӕймагӕн та йӕ царды нысан у ӕмӕ нӕлгоймаг уай, сылгоймаг уай, дӕ фӕдыл искӕй хъуамӕ ныууадзай. Дӕ фӕдонтӕ. Ӕмӕ ахӕмтӕ бирӕ куы уа, уӕд адӕймаджы буар ӕрыгондӕр кӕны уыдонмӕ кӕсгӕ ӕмӕ уыдоны циныл цин кӕны. Давай. Цы хсызгон ын у мӕ кӕс, афтӕ сӕ скалы, тӕккӕ сӕ ӕддӕбыл уыдзысты иууылдӕр. Габуль, габуль. Мӕ гыццыл лӕппу уымӕн аргъ нӕй. Афӕдз ӕмӕ йыл ӕртыккаг мӕй цӕуы хер. Геор хуыйны йӕ ном. Ӕмӕ райсомӕй Дӕлӕ дӕллаг къомнӕтӕй ӕз мын ам вӕййын ӕхсӕвмӕ, уырдыгӕй бӕгъӕввадӕй стӕхы ӕмӕ афтӕ мӕ хъӕбысы абады. Мӕ адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр срыгон вӕййы. Ахӕм ӕхсызгондзинад дӕттынц уӕд. Хъӕбулы хъӕбул адджындӕр та, ӕвӕццӕгӕн, ницы ис, уӕдӕ нӕ уыдзӕн. Уымӕн аргъ нӕй. Аргъ ын нӕй. Мӕхи цот дыууӕ чызджы нӕм сынтӕст. Мӕ йер дыууӕ дӕр моймӕ цыдысты. Мӕ тынг ӕнувыдӕй цӕрынц сӕ бинонтимӕ дӕр. Ам куы вӕййынц, уӕд та мӕнӕн вӕййы бӕрӕгбон, ӕвӕццӕгӕн. На самом деле бӕрӕгбон. Мӕ ӕхсызгон вӕййы адӕймагӕн кӕстӕртӕ йыл куы ртымбыл вӕййынц, уӕд. Сывӕллӕттӕ почти ртӕмӕй ам вӕййынц. Мӕ сын дӕуӕртӕ кӕрты сывӕрын бассейнтӕ йеддӕмӕ сӕхи найынц, змис дӕр мӕм ӕртӕ ис йеды. Голджыты сын ӕй сохранять кӕнын. Уарзон сты бабайӕн. Мӕ сӕ хӕдзӕрттӕм куы фӕцӕуынц, уӕд не рынкъард вӕййыс? О, уыцы бон мыл куы ркӕны, уӕд. Ӕнкъард не то слово. Афтӕ мӕ зӕрдӕ суынгӕг вӕййы. Кӕд та ӕрцӕудзысты, мӕнӕ ӕз уалдзӕгмӕ фенхъӕлмӕ кӕсын, мӕнӕ мӕхи райгуырд хуызон. Мӕнӕ каникултӕ куы вӕййы скъолаты йедтӕй, уӕд ам бонизӕрмӕ уыдон хъӕр куы хъусон, уӕд мӕ хӕрын дӕр нӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. О, лӕудӕн дӕ хондзӕн баба, на? Хӕхбӕстӕ. Ай? Ола хеуртӕн ола. Цӕудзинӕ? Э? Э? Бабай хӕццӕ верхом цӕудзинӕ? Ой, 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 ой. Мӕнӕ нӕ уыныс, цы цы ӕрдз куыд рӕсугъд уӕлӕ. Герман ацырдыккаг ӕфцӕг чи у, еуылты куы ахизай, уӕд Галиатмӕ бынмӕ ныххиздзынӕ, кӕцӕй ралыгъдыстӕм, еуыл. Мӕ дед райгуырди Галиаты. Цы рухсӕй хонынц Галиаты хъӕуӕй дӕр бӕрзонддӕр. Зын замантӕ уыди, хор нӕ уыд. Йӕ заманы Галиаты царди почти 300 хӕдзары. Мӕ дӕр чи балыгъди, ныр та горӕты хуызон сси современный хӕдзӕрттӕ дзы аразынц. Цӕргӕ ма дзы чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр и. Мӕ фыды фыд ахӕм йӕ уыди резкий адӕймаг уыд. Мӕн дӕр ой хуызӕн фӕхонынц. Мӕ мады хо мой куы кодта, уӕд уый йӕ кары лӕг уыди, йӕ кары уже. Ӕмӕ куы ракафыди зӕронд лӕг, уӕд фӕсивӕдӕй кругмӕ ничиуал куымдта. Афтӕ сиргӕ цыди мӕ йӕ цухъайы дымӕггӕгтӕ змӕлгӕ нӕ кодтой еудз карйӕ дӕр. Ахӕм кафаг лӕг уыди. Ӕмӕ иу хатт ахӕм хабар дӕр мын ракодта. Сӕлбитӕм, дам, Змейкӕйы уыди, кӕм уыди чындзӕхсӕв ӕмӕ Галиатӕй йӕ бӕхыл саргъ бавӕрдта, цӕмӕй, дам, хъазты иу дыууӕ кавды ракӕнон, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнӕ Бӕхъаны фцӕгыл уырдыгмӕ рахызти. Мӕ йӕм фӕкафыд, фӕзарыдысты, фӕстӕмӕ ссыди ӕмӕ мӕнӕ Сындзыхъӕу бахсӕвиуат кодта. Райсомӕй та Галиатмӕ ахызти. Ныртӕккӕ сӕм машинӕтӕй уӕддӕр зивӕг фӕкӕнынц, даже уазӕгуат фӕцӕуын кӕрӕдзимӕ. Уӕдӕ уый акафыны номӕн Галиатӕй далӕ кӕдӕм ахызти. Алцыдӕр ӕнкъарынц мӕнӕ ацы ӕнӕхайыр ӕхцайӕ. Мӕнмӕ, дам, бирӕ, мӕ, дам, ды ничи дӕ. Мӕ афтӕ куы бафӕрсай, ӕмӕ зӕгъ, хай та цӕмӕн ӕмӕ кӕцӕй дӕ мӕ куыд дӕ мӕ дӕ уидӕгтӕ кӕцӕй сты, уым та ӕмбаргӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Ӕрмӕстдӕр афтӕ йӕ сӕр ныхъхъил кӕны мӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ цӕрӕнт, фӕлӕ иу гыццыл адӕмимӕ хӕццӕ дӕр хъуамӕ кӕнай. Габа, цом, Габусмӕ, Габуликмӕ цом, Габуликкӕмӕ. Рауай. Олгинскӕмӕ йӕм фӕцыдтӕн. Мыртӕ мӕ мӕ кӕстӕр чызг афтӕ бакодта, внучка. Дзерӕйы внук кӕстӕр. Темӕ баба, они же видят рекламу. Ӕмӕ, дам, ма ахӕм къӕбыла хъӕуы. Ай мӕ дедушка сарӕзта. Амӕй адджындӕр къона мӕнӕн нӕй. Ӕмӕ йӕм нӕ йӕм ӕвналын. Уадз ӕмӕ уа, куыд уыди, афтӕ. Мӕн ацы фӕйнӕджытӕ дӕр хеуи конд сты. Ӕмӕ ӕхсызгон у адӕймаг афтӕ фӕстӕмӕ куы ракӕса, уӕд бирӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕны. Цард мӕнгард у, царды цӕрын хъӕуы. Хъӕубӕсты дӕр, сыхбӕсты дӕр. Ма архайӕм, куыд нӕ бон уый афтӕ. Мӕнӕ йӕ тӕккӕ фарсмӕ йӕм фундаменты мек. Ӕз мӕ дыууӕ сиахсӕн загътон, мӕн хъуамӕ ардгӕй ахӕссой, ӕз уырдӕм кӕд уӕ хъӕуы, уӕд ӕй аразут, ӕртӕ алы условий дӕр имӕ. А это пока я живой, вот мем ничи бавналдзӕн. Бирӕтӕ нӕ зонынц мӕнӕ дзӕбуг цӕмӕн хъӕуы, цӕвӕг цӕмӕ хъуыди, сагой цӕмӕ хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ ацы интернеты бадынц ӕмӕ мӕнӕ нӕхиуӕттӕ дӕр, мӕнӕ ахӕм дыууӕ азы йыл цӕуы, мӕ хеуи дӕр хеуи къӕпп-къӕпп кӕны, та дзы ницы мбарын. Цӕмӕн афтӕ у цард иу ран нӕ лӕууы? Уый хорз у. Раздӕр ахӕм кӕттагӕй дардтой хӕлӕфтӕ, нырӕй ничиуал скӕндзӕн. Ӕмӕ уый хорз у, фӕлӕ ма ис иу хабар дӕр. Адӕймаг ӕнӕ йӕ историйӕ хъуамӕ цӕрын дӕр ма зона. Царды нысан уый у, чи уыди мӕ фыд, ӕз авд поколенийы зонын. Мӕ пра-пра-пра-прадедушкӕй дӕр зоны, нӕ мыггаг кӕмӕй рацыди, еуи дӕр. Гасынты мыггаг рацыди Гайсӕн, зӕгъгӕ, хуыдтой. Мӕрдтӕ ӕфсымӕр уыдысты Бесол, Арсӕг ӕмӕ Гасын. Ӕмӕ ёз Арсӕгтӕ, Бесолтӕ ӕмӕ Гасынтӕ сты иу арты дих. Ереудонимӕ рвадиуӕг кӕнӕм мах не ппӕт дӕр. Уарзтон кӕцӕй рацыдыстӕм, мах Уӕллаг Мызур Куырӕйтты хъӕуӕй ралыгъдыстӕм ӕмӕ нӕ мӕсыгмӕ дӕр иунӕг дур дӕр дзы нӕма рахаудти, Тыхамоны мӕсыгӕй хонынц. Мӕ иу фарстон мӕ дедушкӕимӕ хъуыды кӕнын, хӕрӕгуӕрдон-иу мӕ куыд сывӕрдта йӕ фарсмӕ, мӕ-иу кӕрдӕгмӕ куыд цыдтӕн ӕмӕ йӕ фарстон, зӕгъын, баба, ӕмӕ дӕу фыд та чи уыди, ӕмӕ уый фыд та чи уыди? Ӕмӕ мын диссаг мӕм касти. Мӕ абон ӕз зонын бирӕ поколенитӕ, тынг бирӕ. Мӕ сӕрдӕ цотӕн дӕр фӕдзурыс? Обязательно. Уыдон дӕр афтӕ зонынц. Мӕ дыууӕ чызджы уыдон мӕнӕ гыццылтӕн дӕр Ерказик фыццаг къласмӕ бацыди Беслӕны скъолайы. Ӕмӕ еуи дӕр куы рцӕуа, уӕд ын фӕзӕгъын, зӕгъын, дӕ ном кӕмӕй у, дӕ фыд чи у, дӕ мад чи у, дӕ дедушка чи у, дӕ бабу чи у. Мӕ фӕныхӕстӕ кӕнӕм афтӕ, зӕрдиагӕй. Кӕстӕр фӕсивӕды хъӕуы раст фӕндагыл аразын. Машинӕты йедты алцытӕ, ӕхцаты йедтӕ уыдон адӕймаг цӕры йе гъдауӕн. Ӕмӕ ӕнӕгъдау куы адӕймаг, уӕд никӕй хъӕуынц де хцатӕ. Адон ӕддӕмӕ дӕр нӕ уадзын, они скоро окатятся. Иннӕтӕ уынджы сты. Тусь, тусь, тусь. Балатӕ кӕм сты? Цу, Оля. О, расур сӕ, цу. Цу. Давай. Хъӕу тынг баивта. Тынг, тынг хорз фӕндӕгтӕ сарӕзтой, бирӕ хабӕрттӕ сарӕзта хъӕубӕстӕ. Тынг рӕсугъд сфӕйлыдта хъӕу, ӕмӕ йӕ иу тынг ӕхсызгон адӕймагӕн. Ӕз хъуыды кӕнын, ӕмӕ ам сосӕ фӕндаг уыди, мӕ-иу уалдзӕг, фӕззӕг цъыфы-иу адӕймаг скъоламӕ цыди. Ныр та цы мӕнӕ сӕрдыгон дзабырты дӕр ауай январы мӕй. Махӕн та ахӕм выбор нӕ уыд. Нӕ уыд уый тыххӕн ӕмӕ ницы уыди. Ныртӕккӕ та цард тынг хорз у. Мӕ уыцы хорз царды цӕрын чи нӕ зоны, уый та у ӕдылы адӕймаг. Дарддӕр ӕй мӕ бон схонын нӕу. Ӕз физически куы нӕ бакусон, уӕд мӕм хӕрын дӕр нӕ фӕци. Куы нӕ рзилай, куы нӕ фенай, бӕхыл дӕр ацинтӕ кӕнын, куыдзыл дӕр, фыстыл дӕр. Стуӕд сыхӕгтӕ, хорз сыхӕгтӕ. Ахӕм сыхӕгтӕ нӕм и мын хӕм ӕмӕ ӕнӕ кӕрӕдзи дон дӕр нӕ баназдзысты. Уӕд иутӕ фӕвӕййӕм, уӕд иннӕтӕм, уӕд махмӕ дӕр фӕвӕййынц. Ахӕм нормальный адӕм, хорошие, тынг дзӕбӕх адӕм. Мӕ уый у зӕрдӕйӕн ӕхсызгондзинад. Стуӕд ракӕсгӕ хъӕд куы нӕ фенай хӕхтӕ, уӕд уый та цы у горӕт та кӕм хъӕуы мӕн. Мама, арӕх ацӕуыс цуан? Арӕх нал, фӕлӕ ауӕдтытӕ ма кӕнын афтӕ. Стӕм хатт уыйбӕрц не вдӕлы хӕдзармӕ чи кӕсы, ахӕмӕн дӕр-иу раздӕр къуыригӕйттӕ дӕр ацӕуина. Хӕдзары-иу нӕ уыдтӕн къуыригӕйттӕ. Адӕймаг куы райгуырд зӕххыл, куы фӕзынди, уӕддӕр цуанӕй райдыдта. Ӕмӕ йын ӕнӕхӕсгӕ нӕй. Иуӕй-иутӕ зӕгъынц афтӕ, уфтӕ, фӕлӕ уый царды нысан у уый тыххӕн ӕмӕ раздӕр адӕймаг дардта йӕхи хиомӕй дӕр, йӕ бинонты дӕр. Ныртӕккӕ уый у, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, дӕхи раирхӕфсыс. Мӕнӕн йӕ диссаг нӕу йӕ рамарын тедта. Хъӕдмӕ куы ацӕуын ӕмӕ афтӕ фистӕгӕй хъӕды куы азилын, нӕ, уӕддӕр адӕймагмӕ цыдӕр ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕрцӕуы, цыдӕр хорздзинад, ницӕуыл хъуыды кӕныс, сӕрӕй алидзынц ӕдылы хъуыдытӕ йедтӕ. Ӕмӕ куыддӕр ӕрдзимӕ сиумӕ вӕййы адӕймаг. Йӕ нысан чи хой, уый мидӕг у мӕ ӕрдз, ӕрдз алчи ӕмхуызон не мбары. Иуӕй-иу ацӕудзӕн ӕмӕ уым фӕбаддзӕн, фӕнайдзӕн йӕхи, мӕнӕн та ӕндӕр хуызы ӕнкъарӕнтӕ дӕтты. Зӕрдӕ срог вӕййы, уӕнгтӕ срог вӕййынц, ӕмӕ адӕймагмӕ цӕрын ӕцӕгӕй ӕрцӕуы. Бинойнаг-иу райдыдта ӕрром, мӕнӕ дӕ хъарм хуыссӕнӕй дӕ баримӕ кӕмдӕр лӕгӕты баззайыс, миттыл ныууары ӕддӕмӕ зӕгъын. Ой, ды никуы бамбардзынӕ, ӕмӕ мын ахӕм ныхӕстӕ дӕр-иу ма кӕн. Никуы йӕ бамбардзынӕ, уый тыххӕй мӕ дзы никуы уыдтӕ. Дӕ цардӕмбалимӕ та куыд базонгӕ дӕ? Кӕмдӕр ӕй мын ахӕм федтон, фӕстӕдзау рацыди. Мӕ Еумӕй федтон ӕмӕ зӕгъын, ай ку нӕ, уӕд бинонтӕ не рхӕсдзынӕн, зӕгъгӕ. Ну, фӕхынджылӕг кодта фондз азы, фӕлӕ уӕддӕр ӕй ардӕм рахуыдта. Ӕрыгон адӕймаг алцыдӕр аразгӕ у йӕхицӕй. Уже цард чи мбары, галиу рахиз чи мбары, уый хъуамӕ хъуыды кӕна йӕ сомбоныл. Райсом куыд уыдзӕн? Кӕимӕ бабӕтдзынӕн мӕ цард? Мӕ цардӕмбал чи уыдзӕн? Куыд цӕрдзынӕн? Цы нысӕнттӕ мӕм и, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдонӕй рӕсугъддӕр ницы ӕвӕццӕгӕн. Галиумӕ зонд никуы хъӕуы. Хъуыды кӕнын хъӕуы ӕрмӕстдӕр хорзыл. Райсом ӕвзӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ, райсом ноджы хуыздӕр уыдзӕн. Ӕмӕ йӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ кӕстӕр адӕймагмӕ кӕдфӕндӕр хъуамӕ уой йӕ сӕры магъз. Бирӕ дӕ уарзӕм, тӕрсбӕлас, мах дӕу. Дӕ руаджы та горӕт кӕндзыстӕм нӕ хъӕу. Алцӕмӕн дӕр хорз дӕ, уадзӕм дӕ фӕйнӕг. Ӕвзӕр дӕ чи схона, уый фестӕд хӕйрӕг. Бӕрзонд у дӕ лагъз буар, дӕ быны цъӕх нӕу. Фӕкӕсын дӕм дардӕй, вӕййы мын ӕнцон. Дӕ цурмӕ мӕ уарзтӕн нӕ вӕййы кӕрон. Дӕ къалиу куы ртасы фырзадӕй фӕззӕг, Хъӕддаг сырд дӕ бынмӕ фӕцӕуы цӕрдӕг. Ӕркал-иу ын зӕхмӕ, бафсадӕй фӕндон, Ӕмӕ дын ӕфсисӕй зӕгъдзӕн уый хӕрзбон. Мӕ хӕлар цы фӕдӕ, ӕруидзӕм та тӕрс, Арӕхдӕр кӕм вӕййы, зӕгъдзынӕн дын ӕз. Нӕ уарзын. Миттӕ калын ӕмӕ кӕуын ӕнӕпайдайы куыст сты уыдон. Уыдонӕй ницы пайда и. Ауыл уалдзӕг хур куы рбакса, уӕд ныттайдзӕн. Кӕуынмӕ та Хуыцауӕй курӕг стӕм ӕмӕ кӕуын афонӕй раздӕр куыд никуы бахъӕуа, ахӕм арфӕ раттӕд. Адӕймагӕн йӕ сӕйрагдӕр миниуӕг ӕз хой нымайын, ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ уа фыццаджыдӕр ӕгъдауджын, йӕ дзырды суагъддӕр, йӕ ракъахдзӕф дӕр. Цины уай, зындзинад уай, дӕ хорз хабарӕй ӕддӕмӕ хъуамӕ мацы хъуыса. Уый та у дӕхицӕй аразгӕ. Рог митӕй ницы гӕнӕн и. Мӕ цӕрын хъӕуы, мӕнӕ дын дӕ ӕргом дӕ удыхъӕд куыд у, афтӕ йӕ хӕс. Ӕвзӕрдзинад ракӕнынмӕ иунӕг минут дӕр у фаг. Хорздзинад аразынмӕ та адӕймагӕн йӕ райгуырдӕй йӕ рамӕлӕты онг дӕр рӕстӕг нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ уымӕй хъӕуы пайда кӕнын. Нӕ уарзын ӕз хиппӕлой адӕм. Нӕ уарзын ӕз ӕнӕгъдау адӕм. Йӕ дзырды суагъд дӕр чи не мбары, кӕимӕ лӕууы мӕ цы ныхасгӕнгӕ, уый чи не мбары, ахӕм адӕмтӕм нӕ уарзын.